puliano hambai senior media person sono sung tini sini Tripura mota sabis asram bari constitution ngai sung kaisa subana khajak sung subana mari jaga ngakai OS Sampasura 2 number wato oro sini takuk sabir deborma bothanai date pokhang koikdin kha khana ga bini 13 din eba condolence program ngai sung khanama bisinte borok tamnai family bisi sugia ba rang pusa short ni jora muni apanda khanyar bagai borok sugia hani chung khanawi chung tini sini Tripura mota OS Sampasura ani Tripura mota ni member rok tei asra tongo sini tamnai East Sampasura ni sini agree standing committee ni sini dasopon bo sungai masa manjaka tei phai manjaka kobonga tongoro sini OS Sampasura bisini sini chairman tongo tei vice chairman tongo tei member tongo tei sini gonjon song babul songo tongo rang kaboma rohajak jotono jono kichami sakai suba laikha suba oi sung tini pungro sung niji sugia pano kichami sare kamarom tei alu dialog obakai sung borno kia suba kha sung lugoro gana pasajak sini takuk sabir bo thuima olo bini tapnai busla korongnoi bo langthanga tei bihik masa tongo bo bini sak sori hamia bemangai bo thimani layo anbagai chung tini bubagara ne bisinte chin Tripura mota nengai sung tini bo ngoro subasu khanani phaimaka hambai puliano hamai mario chini media friends mo tamangke chino tini ni je salo chino coverage kemana bagai sung tini rok phaikya sini 2 nang ward Pochim Sampasura disability of 2 nang ward ni sini takuk sabir humanity sing tini rok kisah subasu rina bagai tujuan bisingti phano dan kisah subasu yang bisingti sing ma phaigra kha kana bini bujon klayo khana jahate bin bujono kisah phano subasu apni bagai sing tini jaga joto palma sajak tongoro tinoro bikono oro paima sajak tong gaitei chung takasa ro sanani bising kaisa ngakai tung subasu nani bisingti sini edisi government theke sing kaisa pano subasu nani hino onsubui tongo sini Pochim Sampasura village committee theke sing oro sini monitoring committee theke sing sini kaisa pekenwari ngo financial grants tongo obo ngakai jara ekdom mane gri borok rokno himani bujon khainan bagi kisa sini scheme katal sini edisi government theke scheme katal kaisa karija komabai gai abo jeng bono subasu aing bisingti subasu khainai abon bising aro jeng bini himani date certificate sama hangkai idan bising sing bo jigyo ma hangkai jeng bono sabjonal theke directly jeng headquarter ingo sini village ingo wa edisi bo jeng horoi bini subasu jeng yo manata bini chare oro jeng dujon tongo kaisani umur hangkai nin boso jeng komo umur 16 bosor bini kaisa nin boso ka kaisa 11 poribo kaisa hangkai kelas 8 pori tongga uta asli takto jeng kuno sarkan hete jeng tabu turi mangrai ko hangkai asa khayo mane finance salo jeng nainai jeng tam khaiman bijasa nalian ka jeng to pakai angkau jagani sini Pochim Sampasura ni monitoring committee chairman